Хайырлы сәгатте, хөрмәтле телевизор караучылар, һезнең игътибарыгызга тәмле тапшыруы һәм оның алып баручысы мин Сәгатулла бай егет. Һезгә һорау биргәннәре бармы? Нимә ул мөгъҗиза? Гомумән бу дөньяда мөгъҗиза бар микән, ул юк микән? Әлбиттә, безнең күпселегебез әйтер, әлбиттә бар мөгъҗиза. Уны яшәп тә булмай. Мостай Кәрим әйтә бит әле. Өс мөгъҗиза әсир итте мине дип һәм тап ошо өс мөгъҗизаның берәүһе ул да булһа хатын-кыз. Ни өчен хатын-кыз? Сөнки бүген бездә кунакта мөләйемдәрдән дә мөләйем, һылыудардан да һылыу, сибәрдән дә сибәр. Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт академия дәүләт драма театрының банамын дигән яшь актрисаһы Рәзифә Динмөхәмәтова. Хәерле сәгатьтә, Рәзифә. Рәзифә Динмөхәмәтова Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт дәүләт академия драма театрында 2000 елдан алып эшләй. Ул сәхнәле иҗат иткән сагау рольдәре менән тамашасы һөюен яулап өлгерде. Мостай Кәримдең Оҙон-оҙаҡ баласаҡ спектаклендә Әсхәт ролен башҡарып, ҡасандыр Башҡортостандың һәм Рәсәйҙең халыҡ артисы Нурия Ирсаева сәхнәгә сығарған образға яңы һулыш бирҙе. Онотолмаҫлыҡ ролгә үрелдерҙе. Ҡоҙаса музыкаль комедияһында Назаны, Әхмәтзәки Вәлиди туған спектаклендә Нәфисәне башҡара. Төрлө театрлаштырылған концерттарда Рәзифә Динмөхәмәтованың өҙҙөрөп башҡарған дәртле бейеүе, моңло тауышы сәхнәне биҙәй. Һәләтле актриса театрда бөгөн дә яңынан-яңы ролдәр өҫтөндә эшләй. Һин мөгъжизәгә ышанаһыңмы? Әлбиттә ышанам. Мөгъжизәгә ышанмаһаң, йәшәү лә ҡыҙыҡ түгелдер. Шуға күрә ышанам. Ышанам. Бик ҡыҫҡа ғына итеп яуап бирҙегеҙ һәм мин дә һеҙҙең шул ҡыҫҡа ғына ышанғанығыҙға ышанам тигәнегеҙҙә мин дә хатта ышанып ҡуйҙым. Нимәләр әҙерләйбеҙ? Салат әҙерләйбеҙ. Салатҡа беҙгә кәрәк буласаҡ бешкән тауыҡ, әфлисон бер, һуған, йөҙөм, орех һәм аҡ май. Сәтләүек. Ҡалаҡтар. Ҡалаҡтар һәм тоҙ. Һәм тоҙ. Талаҡтар, тоҙ тигәндә мин һиңә матур ғына бер пысаҡ тәҡдим итәм. Үҙемә берәй алайым, ҙуррағым. Нисә сезон хәҙер театрда хеҙмәт итәһең инде, Рәзифә? 11-нсе сезон. Быйыл 11-нсе китте. Аллаға шөкөр. Ваҡыт тиҙ генә үтә лә китә икән. 11 сезон буйы нисек түҙеп эшләп йөрөйһөң? Һин нисә йыл эшләйһең шуның һымағында? Мин эшләйем. Мин дә эшләйем. Нисек эшләйһең? Була ваҡыттар. Бына бит еңде һыҙғанып эшләйбеҙ беҙ. Аллаға шөкөр, эшләргә яратабыҙ. Әлбиттә, театрға хас әйбер, сөнки унда ялҡауҙар эшләй алмайҙар. Ысынлап та, һәм без дә бит бөгөн килгәнбеҙ, теге эшләмәгән ашамай тиҙәр. Шуның кеүек хәҙер эшкә тотонайыҡ. Мөгъжизәгә ышанғас, әлбиттә, бик һәйбәт театрда бына нисәмә сезон йыл буйы түҙеп эшләгән, уныһы ла яҡшы. Түҙеп эшләгәнебеҙ өсөн. Мин башта тауыҡты турай башлайым. Тауыҡты, мин орехты. Икеһен дә турарға кәрәк бит дейт быларҙы. Турарға кәрәк. Иҫкәп ҡарарға мөмкин. Үҙең бешергән. Әле һатып алдың дөрөҫ. Мин бешереп ҡуйғайным бит мин килеүгә, Сәғит. Мин дөрөҫөн әйткәндә 3 ай хәҙер ит ашамайым. Ҡара әле, бына һәр ваҡыт мин алып барыусы булараҡ мин һорау бирәм бит, дейм. Һиңә бер һорау бирәм, Зилһар өсөн. Сәғидулла, ни өсөн тәмле тапшырыу алып бара башланың тип. Сәғидулла, ниңә был тапшырыуҙы алып бара башланың? Әҙерәк кенә. Һимереп булмаҫ икән тип. Уны тапшырмай дөрөҫ итәһең. Рәзифә беҙҙең ғорур, мәшһүр, матур, шундай. Бына ул тауҙарға, әлбиттә, беҙҙең тауҙар оҡшаш инде бер-беренә. Ләкин бына Учалы районда тауҙар бар, шундай матур. Шул тауҙарҙың береһендә Сәфәр ауылында. Ирәмәлдән алыҫ түгел. Ирәмәлдә 2 тапҡыр менгәнем бар. Ирәмәлгә. Шул Ирәмәлдең шундай бер серҙәре бар. Бөтә кешене лә мендермәй ти. Әгәр минә башлаһалар, ҡайһы бер ярамаған кешеләр, я ямғыр яуа башлар, ямғыр яуһа, анда таштар шул тиклем тая, менә алмайһың тигән шундай ниҙәр легенда тием, нимә тием. Дөрөҫ инде ул. Беҙҙең ауылда бейеү түңәрәге була торғайны, Учалы йәшмәләре тигән. Шул бейеү түңәрәгенә йөрөй башланым мин. 3-нче класста уҡыйным икән. Шул Фәйзи Ғаскаров исемендәге бейеү ансамбленән Зөлфия Киреева тигән бейеүсе пенсияға сыҡҡас, беҙҙең ауылға килде лә шул түңәрәкте асып ебәрҙе.
Шунда ихлас кына йөри башланым. Дөресен әйткәндә, мин бейүсе булырга хыяллана идем. Менә. Ишеттегезме, тамашалар? Безнең телевизор караучылар Разифа Динмөхәмәтова бер дә генә актриса булырга янмаган. Гомумән ул бейүсе булырга хыялланган икән. Насырмы? Насыр түгел, һәйбәт. Бу бит яңлык безнең өчен. Хыял. Танлыклы Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт Академия дәүләт драма театрына аяк басу бер төрле ни булмады, моны тик шикле, ул нисектер. Шикле юк ул мине. Авыр, киресенсә. Театральныйга ингәс, мин үзем хыяллана башладым. Еш кына йөрөйник, студент булган вакытта спектакльләргә еш йөрөйник. Таңсулпан Бабичева вакытта уйнайны, Хөрмәт агайдар, Нурия апайдар, шул данлыклы артистлар менән бер рәттә шул тиклем эшләй килә торган ысын. Ысын барлыкта мин анда эшләй алырмын дигән уй юк иде. Эшләй алмасмын һамагын. Һинең үзеңдән кумирдарың бармы монда? Әллә Әле һин остардың битендә практикада бар, беләләр һине. Менә бу тип спектакльләрдә Аллага шөкер бер атлы рольдә арсыгараһың. Кайһы олайгай биткәстә бер 70 яшьлек актердан һорагандар икән, һин кумирың дип, ул нидер җавап бирә. Кумирдар булырга тиеш Сәгъдуллап. Чөнки ул нисектер илһамландыра, ситтән карап ниндидер фәһим ала. Гомумән алганда үзең булып калу миңа калһа кызыграктыр ул. Чөнки урысча әйтмешләр изюминка. Разифаники булырга тиеш, мәсәлән. Мин ниндидер кумирыма охшата башлагам. Ул һуңнан шулай охшап китә һәм ул кулын килешеп тора икән. Булай өйрәнеп башлаган бит. Әйдә кимердеңме ул? Шуңа менә иташә башлаган кем? Юк, артык нимәгә кимерү, мин шуны аңламыйм. Безнең сәхнә кешеләренә гомумән фигураны тутырга тиеш бит. Мин ул тиклем буй, әлбәттә, йөгереп йөрибез сәхнәлә. Һау сәламәтле ризык ул сәламәтлек алып бара дип әйткән килә инде. Шулай бит, дөрес әйткәндә. Сынапта бу күренеш бик ул яхшы, гомумән ул безнең бәлки театрда гына түгелдер дә, әмма барлык безнең Россия халкына да кагылалыр ул. Чөнки сынапта һау сәламәт булайык. Иттән һуң без күсәбез бит әфлисундарга име. Үзенең яраткан образларның берәһен торганда. Образлар сыгару анһат түгел, үзең беләһең бит инде актер буларак. Аның һәр бере кыйммәтле, һәр бере якын. Шулай да иң кадерлеһе минең өчен иң кыйммәтле. Ул озын-озак баласактагы Әсхәт беләһең бит инде. Чөнки шул образ аша гына мин үземде театрга буштан-буш килеп кирмәгәнемдә исбатланым һамак. Шуңа күрә иң кадерлеһе миңа шул булып калыр инде ул дип уйлайм. Әлбәттә безнең телевизор караучылар бик бәлки кайһы бер үзләре бик аңлап та йетмәйдер, әмма ләкин Разифа менә озын баласак спектаклендә ул Әсхәт ролен, әмма ләкин ул малай ролен башкарды менә. Шундай гүзәл, матур, һәлоусибәр кызайны. Хәзер мин илап йөрәм бу ихтимал. Илама Сәгъдулла, илама. Шундай ролемдә нисек иламай инде. Ошайтан карап артабан дәвам итәм, мин ихтибар итмәсәң инде. Ярый. Чөнки һауганның бигрәк әсе булып сыкты. Үзеңне охшатмыйм. Елмайың матур, шу хәтта минде буйһының зифат дип әйтәгән һауганның шугат дип илап кысмыйт белән нишләптер. Юк, Сәгъдулла, һаугандан иламай. Шул образдан илайың шикелле. Исеңә килеп төштеләр. Үзең дә мәрәһимдә уйнайның бит инде. Шул саклар исеңә килеп төштеләр. Кара юрый алып килгән һауганда бу хәтта мәлимия берәү дә һауганда эшкә кушмаган. Беләм бит нисек илатырга икән. Шулай менә. Һауган туратып кына илатма. Һауган турап кына Сәгъдулланы илатып була икән. Шулай. Һин бәхетлеме? Мин нык бәхетлемен. Күрәң, мин дә бәхетле. Чөнки менә бактиһәң һауганда кома каплаһаң илатмай икән. Шулай бәхетлеме? Бәхетле тиген арла. Мине төшерә ала инде кире тагыла иламас өчен. Шуннан артабан дәвам итәрбез дип уйлыйм. Ила үзелә бер ни бит ул. Файда. Менә бәхетле кеше мен дип әйттең. Менә исеме һинең Разифа. Разифа исеме ул нимәне аңлата икән? Көлкем килә. Ул Разифа аңлата гомумән риза булусы. Риза булу. Канәгатьле риза булусы
тыныс. Бұл дөньяла тауғаныңа, ризахыңды қанағат дегенде бұна. Бұл дөньяға тауғанға. Тәмле тапшыруына келгеніңе. Келгенге әлбетте. Тапшыруға келгеніңе. Театрда эшләүемә гомумән тормышым шулай булуга мин нык канәгатьмен. Нимә булмаһа, Аллаһ Тәгалә шулай кушкандыр. Маңгайга нимә язылган, шулай була диләр бит инде. Шул дөрес ул. Шуңа күрә исемемдә үземә тап килә. Ризамын. Әйткәндәй, аксага кем карашың инде? Кызык карау. Булха, яхшымы, булмаһамы, яхшымы? Әллә уртаса? Уртаса гына булһын. Бик күп акса кешене шаштырала, тудырала дигән һымак. Булмаһа, үзең беләһең бит инде аксаһыз хәзер яшәп булмай. Бүген бар, иртәгә юк, исәнлек, һаулык булһын. Яйлап шунда эшләп йөрер. Беренче тапкыр хәтерләйм, үзеңнең кулыңа акса килеп эләккәне. Беренче зарплата, дип әйтәйек, беренче эш хакы һинеке. Һине бары унда, беренче тапкыр килеп. Дөресен әйткәндә, бу акса күренмәдеме? Дөресен әйткәндә, мин акса эшләй башланым, укыган усырда ук. Менә бит, менә бит. Чөнки ысын авыл балалары микән ул кешнән калалар инде. Үзләре тырышып тормаш ята бит ул. Дөресен әйткәндә, күмәк гаиләле балалар бигрәк тә бит инде алар үзе алылыклы дип әйтәм. Шуңа күрә мин шул тиклем асык кына әйтеп хәтерләмәйм, касан килеп эләкте ул хәл бурын заман булды. Бурын таш булат вакытында миңа акса бергәннәр. Бурын заманда. Мин буга бардымда капылгына әйтеп хатып алдым. Туңдырма. Шуңа күрә ул һорауыңа ныклап җавап бирә алмыйм. Тимәк, мин аңлавымса, Разифа Динмөхәммәтовага ул күпме генә эшләмәһен, ул риза һәм ул иң мөһиме уга дуслар булһын. Ягъни 100 дусы, 100 аксаң булгансы 100 дусың булһын. Һин шул әйтәйек, әйтем белән һин тулыһынча ризамын. Һинең дусларың иштәлә бардыр әйме. Шуңа күрә менә улар турында бер-ике кәлимә зинһар әйтеп китсәң, мөгаем, улар да рәхмәтле булырлар дип уйлыйм. Дусларым турында. Дусларың турында гомумән менә. Дусларым минең театрда гына түгел, бүтән өлкәләрдә лә эшләп йөргән дусларым күп. Аллаһка шөкер, дусларым менән канәгатьмен. Элекке дуслар ныграк. Хагындыра, улар Ныграк ныгынгандан ныгына тиек. Әйтәләр бит, элек-электән килгән дуслар, улар ныгынгандан ныгына, яңа гына килгән дуслар, улар бәлким төшеп тә калалардыр. Кайһы бер сәбәпләр араһында. Һин уйламаһыңмы менә, бәлки ул теге яшь менән нитәләр, димәле менә. Бер дәврдә, мәсәлән, 20 менән 25 яшь арасында булган дуслар, улар шул хәттем гомерне азагына хәстем дус булалар. 30 менән 35 арасында караганда һәм арак. Шунда һин фикергә бәлким уныһыла бардыр. Унан күз караштары бергә бериш булырга тиеш бит инде. Дөньяга караш һәм аның сәбәпләре күп инде. Шуңа күрә дусларым бар. Матургын әйтеп аларга тиешмендер дә инде димә. Шуңа китәм дә, Хутын һагып алаһың. Әфлисун үзенең дауалау үҙенсәлеге менән безнең эрага тиклем үк билдәле. Ул витаминдарга, магний, фосфор, натрий, калий, кальций, тимер микроэлементтарына бай емеш. 150 грамм әфлисун һутында тәүлек өсөн кәрәкле С витамины бар. Кешенең йөрәк, кан тамырҙары, ашҡаҙан эшмәкәрлегенә, нервы системаһына файдалы. Һуты организмда матдәләр алмашыныуын яйға һала, көс хәл бирә. Хатта шәкәр диабеты менән ауырыусыларға әфлисун ашау һутын эсеү кәңәш ителә. Шулай ук был емеш тиҙ аппетит уята һәм һыуһынды ҡандыра. Яраны дауалау өсөн дә ҡулланалар. Мөхәббәт. Менә һинең өсөн нимә ул мөхәббәт бармы ул? Кем белә, юк бит ул мөхәббәт бу дөньяла. Шул өсөн һинең өсөн бәлки бардыр, кем белә. Мөхәббәтте әлеге вакытка тиклем нимә икәнен аңлатып биткерә алмайҙар бит инде. Бу наука буйынса. Наука буйынса аңлатып биткерә алмайҙар. Шуңа күрә ул мөхәббәтте кеше үҙе генә аңлайҙыр ул. Һуңнан уйлайһың, мөхәббәт дип уйлайһың да ҡайһы берҙә ул мөхәббәт булмаған була. Ҡайһы берҙә киреһенсә, был мөхәббәт түгел тиһең дә, һуңнан әлбиттә мөхәббәт булып килеп сыға. Шуңа күрә алып ҡына әйтә алмайым мин мөхәббәт нимә икәнен. Гомумән, әгәр кеше бәхетле икән, иң бәхетлеһе шул кеше тиҙәр бит инде. Әгәр ашҡынып эшкә бара икән,
Сөнки ул эшен ярата һәм эше беткәс ашкынып өйгә кайта икән. Сөнки уны өйдә лә яратып көтеп торалар. Шул вакытта гына кеше бәхетле, мөхәббәтле була алыр дип уйлыйм. Мин мөхәббәт була булмай. Менә мин мөхәббәт барлар дип уйлыйм. Мәсәлән, менә Али, менә мин мөхәббәтем ошо апельсинга карата. Мөхәббәтем ярата, менә вилканы ла ярата, мөхәббәт бул мөхәббәт инде. Хуты бар, менә кара күп мөхәббәт. Юк, тагы сыгам. Тагы сыгу. Күбрәк булһа, әйбәтрәк булыр. Салатыбыз тәмлерәк булыр. Мөхәббәт тураһында арта. Мөхәббәт катын-кыз арасында гына түгел бит инде. Мөхәббәт туган илгә, мөхәббәт ата-әсәеңә. Гомумән мөхәббәтле кешеләр, улар бәхетле кешеләр. Аллаһы Тәгалә бит бөтәһенә лә бирмәгән ул мөхәббәтте, беләһеңме шуны? Шулайдыр. Бөтәһе лә ярата алмайдар, шуңа күрә ярата белгән мөхәббәт. Нимәгә кирәк ул мөхәббәт? Нимәгә кирәк? Сәгъдулла кызык кына нимәгә кирәк? Яшәрсен кирәк. Шулай шул. Яшәрсен, әлбәттә. Мөхәббәт булмаһа, бу дөньяла маллар тумас иде. Шулай. Баллар улар безнең киләсәк. Аллаһу самала күрәһегез бит инде. Бер генә әфлисондан күпме хут сыгу ихтимал. Шуңа күрә уны ныграк кылсаң, ныграк кулың көчтү булса тагыла күбрәк сыгу ихтимал. Менә хут һыгылмалы хут бит инде. Менә һиңә карап торам, һин шул хәттәм һыгылмалы, һәм үзең билкәйдәрең булай алаймы? Гомумән үзе илатаһың хәзер Сәгъдулла. Хәзер һин мине илатырга булдыңмы? Бунда гына илаткысы ята бит. Менә һин Менә хәзер хутка гафу ит, мин һине бүлдерәм. Чөнки безнең эшебез, төп эшебез салат, бит шуңа күрә. Хәзер ошол хутка ак май өстәйбез, шулай итеп. Сак кына йомшарган. Тулы түгел битәһелә. Яртыһы еткән. Бик майлы булар, тәмһез булар дип уйлайм. Монан ошол кыз менән, ошо әкрен генә итеп. Кыз менән. Гомумән актер үзенең үстендә эшләргә тиеш дип. Һиңә карап тораһың, һин сынапта. Актер гына түгел, гомумән эшләр. Һиңә карап тораһың, һин гомумән актриса буларак, һин сынапта бага игътибар бирәһең шикелле. Минем һорам шундай, бәлки һин бер төрле салонга йөрисеңдер, бәлки үзең сәлеклегенә бер төрле ашамлыкка игътибар итәһеңдер, бер төрле менә шуның турлыгына. Онала бар Сәгъдулла, әлбәттә мин ашамлыктарды хәзер хайлап кына ашыйм. Үзең эшләйһеңме? Үзем эшләйм, үзем эшләйм. Evet, ашамлыктарды хәзер хайлабрак ашыйм. Хуңнан икенчесеннән инде Аллаһы Тәгалә мине шулай яраткан. Гомумән безнең токымда улай юан, зур кешеләр юк. Шуннан да кала бит ул. Гены, шуннан да кала Сәгъдулла. Димәк, йөзем өстәйбез, күрәһеңме? Йөземдә. Йөземде алдан юып, бүрттереп куйгайнык. Хәзер һин аны эшләнеңме? Бұл ошолай барамы мына? Әле тагыла бұл нисектер куркынысыраак итеп, мен куркырга курктум, чөнки ул хикәя сәсрәй башлады. Сәсрәй, шуңа күрә әкрен генә итеп, менә ипләп кенә шулай. Майы эреп беткән тугырга кирәк. Һинең мына ошо яшәү дәврендә дип әйтәйем инде, бик күңелле вакыттар Аллага шөкер булып тора бит инде, еш кына. Ул куанычлы хәбәрләрдән тыш ниндидер нәмәләр хатып алудан тыш, менә көлкө рәвеш тудырган минуттар исеңә төшмәйме капыл гына менә бәлки. Ниндидер менә шул хәттем исеңдә калган улаймы? Һин уны көн һайын һөйләйһең, ялкытып бетергәнһең дусларыңда, әмма ләкин һин барын һөйләйһең. Менә шундай мәсәлән. Көлке вакыт. Бәлки сакта зурайгас, әле кисә булган хәлдер, бәлки үлүкөгөн, яймаһа 10 ел элек шул хәтлем килеп торып, һинең кемдергә кабулын хангандыр. Шулай дигәнме? Ярай, аңлашылды. Харау бик нык катмар. Әлене хазинаны эшләп атады бит. Яңа спектакль премьерага чыгарабыз. Шунда хыялланалар инде. Теге бай тормыш вакытын байлык табалар да. Шуңа хыялланалар. Һин белмәйһең бит. Юк, мин әлегә йөри башладым. Шуңа күрә һин дә белерһең. Рекламалар булар. Спектакль. Шул хыялланырга тиештәр инде. Бәхетле булып шул тиклем истәре китеп хыялланырга тиештәр, куанырга тиештәр. И минең гөлтеге Мин эшләп карыйм шулай, шуңа кызып китте мин. Мин токтап торам. Шул тиклем бәхетле булып хыялланырга тиештәр. Ә мин гөл өйрәнгәнмен. Минең рольләрем әдрәк нерәк бит инде, кайгылы, әдрәк хәсрәтле, шулайрак бит инде. Шул тиклем өйрәнгәнмен.
куана алмайм, шатлана алмайм. Ысынлап инде. Сәхнәле, тұрдым да, ой, илау рахатыра екен, шатлануға қарағын дейм, күләлер. Шокура. Әйткәндәй, театрга шулай кайтайык әле. Мына мин беләм, Сәйер Батырын түгел, образ сыгаргандан һуң еңе берәй төрле кушамат бар, тагып куялар, беләм. Шәйме? Мәсәлән, Әсгатьтән һуң берәй төрле, кушамат булмаһа ла берәй төрле шунда һин үзеңә менә табылган кушаматтарды ишеткәнең бармы? Миңа ишеттергәндәр юк. Берәй төрле менә, мәсәлән, Када сала. Кушаматым бармы әле? Юк, кушаматта. Белмәйм. Шагат итеп һорайын. Белмәйм, может, мин белмәймдер, может, син беләһеңдер. Мин үзем ишеткәнем юк кылы. Кушаматтар турында ишеткәнем юк. Булмаган ярар инде. Бул хәзер без мөгаен булгандыр бит. Булмаганын шунда халыгас бута бетербез. Уйдамы? Хавытыбыз әдрәк зуррак булһа. Ярар, хавыта зуррак булдым. Юк, зуррак кирәк булган, ярай инде. Һинең гомумән мына кешелек дөньяһына үзең кыскырып әйтерлек мына. Янең әсгән берәй һүзләрең мөгаен туалар. Көн һайын мына урамда йөргәндә. Әлбәттә. Һин нык әйбәт һорау бирдең. Уңайлы һорау бирдең. Телевизор караһаң да, былай тормышта ла кешеләр шул тиклем нишләптер усалланалар. Шул тиклем явыздар. Бер генә яшәйбез, шуны оныталар. Бүген булмаһа иртәгә була. Шуга күрә кешеләргә сак кына сабырлы булырга мин кушар идем. Һәм бер килгән дөньяла улай бер-берен рәнҗетмәй, бер-берен язалатмай, тату бигрәк тә бер тугандарың менән, дусларың менән, ахирәттәрең менән, коллегаларың менән тату гомер итәләр. Чөнки ысына бына һиңә булган нәмә миңә булмаячак. Миңә булган нәмә һиңә булмаячак. Шуңа күрә ризалашырга кирәк. Мин һеҙҙең менән риза тулыһынса һәм мына бөгөнгө беҙҙең килеп сығып бөтөп барған, килеп сыҡҡан тип әйтәйек инде, ризыҡ менән дә ризамын. Сөнки ризалыҡ Рәзифәне аңлата. Рәзифә тигән исем ул ҡәнәғәт булыу, риза булыу тигәнде аңлата. Шулай бит. Икәүләп бутайыҡ, дуҫ булайыҡ тинең бит инде. Шулай генә. Илағыбыҙ килһә, кем дә кем был донъяла илағыһы килә, Рәзифә Динмөхәмәтова бешергән салаттың ҡайһы бер өлөшөндә һуған бар. Ошо һуған уны мотлаҡ рәүештә илатасаҡ. Бутарға кәрәк тиҙерәк ҡәҙерле туғандар, нығыраҡ бутарға кәрәк. Салаттың шундай бер нейһе бар бит инде үҙенсәлеге. Салатты эшләгәс, уны бер аҙ ултыртып ҡуйырға тейеш бит. Бер-береһенә һеңеп, матур ғына булып, ултырғас ҡына ашарға мөмкин. Булды бит инде, аңлашылды. Туз һалабыҙ. Туз һалырға кәрәк. Туз һалабыҙ. Иң һуңынан. Туз һалырға тейешбеҙ. Хәҙер беҙ туҙҙы матур. Туз һалғас тағы берҙе бутайбыҙ. Бурыс һалмайыҡмы? Юҡ, һалмай. Булдымы? Әле кәрәк бит ала. Әҙерәк кенә. Булды. Ах, тәбилә булыр. Вот рәхмәт. Һеләгәйҙер ағып китте. Күл йәшаҡты хәҙер һеләгәйҙер ағып башланы. Тәмлелегенән күрәһең. Мин дә еңә буташайым әле хәҙер дөрөҫ яғынан булашайым. Шуға күрә име. Ярар. О, хана булғашам. Мин шулай булғашам шул. Осоп китә ҡайһы бер киҫәк иттәре. Ашаға киләр инде күрәһең. Асыҡҡанмы инде. Ах, шәп. Хәҙер туғандар менән шулай итеп беҙ әле булғап торабыҙ. Беҙ үҙебеҙҙең килгән ҡунағыбыҙға рәхмәттәр әйтәйек. Шул хәттем мөләйем, һылыу, сибәр, аҡыллы, итәғәтле, иманлы беҙҙең ҡунағыбыҙ Мәжит Ғафури исемендәге Башҡорт академия дәүләт драма театрының мына тигән актрисаһы Рәзифә Динмөхәмәтова. Рәзифә, туташ, әйҙәгеҙ ошо матур салатҡа мин дә һалайыммы? Һалайыҡ та ибет, исем ҡушайыҡ. Исем ҡушайыҡ. Сөнки беҙҙең ҡунаҡтар һәр береһе үҙенең эшләгән салатына исем ҡушалар. Яңы ғына беҙҙең изге Рамазан айы үтте бит инде. Шуға күрә беҙҙең мосолман ашай торған аштар ҡушылған бит инде. Барыһы ла бар. Рамазан тигән исем ҡушар ине. Был салатҡа Рамазан тигән Рамазан исеме булды инде. Әлбиттә, Рамазан исем бик матур. Салатты әҙерләү өсөн бешкән тауыҡ ите, грек сәтләүге, йөҙөм, аҡ май, әфлисун, йәшел тәмләткес үләндәр кәрәк. Салат өсөн тәүҙә тауыҡтың туш итен турайбыҙ.
Артабан грек сәтләүгендә шул рәвешле ваклагас 3-4 әфлисунды турап һалабыз. Алдан һыуда ебетелгән йөҙем емешен өстәйбез. Бер әфлисон һутын һығып, уны 2 ашҡалағы аҡ май менән бергә туҡыйбыҙ. Бер бөтөн иҙмәгә әйләнгәс, алдан туралған ит, әфлисун, грек сәтләүге киҫәктәре өҫтөнә ҡуйып, бергә бутайбыҙ. Аш алдына йәшел тәмләткес үләндәр менән биҙәп бирергә мөмкин. Өҫтәлегеҙ түңәрәк, ризығыҙ тәмле булһын. Ҡәҙерле туғандар, бына ниһайәт шулай итеп беҙ күҙ йәштәре менән салат эшләлек һәм әйтәгә рәхмәт әйтәйек үҙебеҙҙең килгән ҡунағыбыҙға Рәзифә. Туташ, һиңә ҙур рәхмәт. Бына илата-илата беҙҙе салат эшләнең. Шундай матур Рамаҙан исемле салат булды. Һиңә беҙ иҫәнлектәр, һаулыҡтар, оҙон ғүмер, бәхет, шатлыҡтар, яҡшылыҡ, әлбиттә түҙемлек, сабырлыҡ теләйбеҙ һәм әлбиттә ижади уңыштар һине бер ваҡытта ла урап уҙмаһын. Һиңә ҙур рәхмәт. Инде ҡәҙерле беҙҙең тәмле тапшырыуын ҡараусылар, әйҙәгеҙ тағы ла берҙе ҙур рәхмәт әйтәйек ошо Акварель ресторанына беҙгә шундай бина тәҡдим иткәне өсөн. Һәм беҙ һеҙҙең менән, Аллаһы буйырһа, теүәл бер аҙнанан йәкшәмбе көндә 12:30-да һеҙҙең менән тағы ла бер ҡат осрашыбыҙ тигән өмөттә һау булашабыҙ.